Di sini dia mulai naik motornya bisa kenceng nih. Buset, ngambil jalurnya tengah banget, Pak. 1, 2, 3. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore ini kita perjalanan ke Banyumas. Jadi gue nganter si teman gue, Imam. Sengaja nggak boncengan biar bisa merasakan reading Banyumas Tegal. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Semoga perjalanannya lancar kita ya. Tidak ada halangan apapun. Ya, adek gue itu. Kita emang sengaja sore karena kita juga mau nginep di Banyumas. Semoga nggak hujan aja ya, amin. Soalnya ini agak gerimis. Perjalanan mungkin menempuh sekitar 2 jaman lah untuk perjalanan dari rumah gue Jatinegara sampai ke Banyumas. Lurus. Lewat Dongkal, Mam. Dongkal. Nah, kita udah sampai di Pasar Dongkal. Banyak kebut-kebutannya ini. Imam juga naiknya agak kenceng, jadi gua ngimbangin belakang. Semoga nggak hujan aja, soalnya daerah sini emang daerah hujan sih. Kalau ada satu desa nanti kalian lihat, desanya itu mendung terus, hampir kayak nggak ada sinar matahari, men. Nama desanya lupa, tapi ada. Dan suasananya emang sejuk banget di sini, men. Asli. Kalian harus coba main ke sini. Mau ngapain, Pak? Mau ngapain, Pak? Mau nyali, Pak? Mau nyali, Pak? No, ayolah. Oh. Sangat. Harus waspada dan hati-hati ya. Karena banyak tikungan tajam. Ini kita arah Belik lewatnya, Belik, Purbalingga, Sempor, Kebumen.
kayaknya capek banget deh. Emang perlu istirahat deh buat nanti kita berangkat ke Jakarta. Karena besok Minggu atau Selasa kita berangkat ke Jakarta. Gua tetap di belakangnya si Imam. Di sini dia mulai naik motornya bisa kenceng nih. Buset, ngambil jalurnya tengah banget apa? Mantap banget pemandangannya, men. Ini rawan banget di situ. Jalurnya mendekati Belik nih. Daerah sini udah mulai dingin banget. Ingat rasa lupa medannya. Ini ada teman miring-miring nih, cocok nih. Habis gue udah mau habis ya. Mom.
parah. Wow. Ayo. Jalannya rusak banget di sini. Kurang boros di oli sampingnya ya ini. Mam. Ada apa? Oh. Pertama di situ bisa kan? Bisa di situ. Di situ bisa, Pak. Tanganku tewel banget loh. Asli. Mam, sakit, Mam. Tinggal di bon, Mam. Bang, mau liat bengkel pantu oli samping. Kita udah arah Belik ini. Masih jauh arah Kebumen nih.